Hubanta haganupan. Shalom. Malas uhur boi pajumpa ibagas na sehat jorgit. Janah selamat hari Minggu Advent na paopathon ma hubanta haganupan. Hubani nasiam orang tua nami, bapa, inang, sonai homa na maposo, na mengihuti ibadah secara live streaming dari rumah, selamat Minggu Advent paopathon ma hubani nasiam. Tugah-tugah hubanta, ase homi kebaktianta ipangido hanami, ase haganup alat komunikasi dinonaktifkan. Natal Seksi Inang Jemaat Bekasi dimulai pukul 4 sore yang dilakukan secara offline dan live streaming. Tetaplah kita menjaga protokol kesehatan demi kebaikan kita bersama. Paima ipungkah hita ibadatta, masuk ma hita saat teduh. Saat teduh dimulai. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita ma Tuhanta, mandoding ma hita doding Haleluya nomor 29, ayat 1 das hubani ayat 2. Hanima na porsaya i, sai alo-alo Jesus i, paisa uhur nima. Dohor ma ari pesta i, ganupan kuria ni i, bai ari partubuhni. Inde laho ma hanima baen adatni manjalohon na maraya parjolmaon. Marmega-mega uhur ma sagala na bujur Bapa, laho mangirikkon Jesus. In pe rombang ma tidak ma, mega hubani Naibata, pasaut ma harosuhni. Puji, puji, Jesus Kristus na manobus Tonduy nima. Upaya ma goan nima. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pinuji ma Naibata ni Israel, halani itohu do bangsani, anjaha ibahen partobusni. Ipajongjong do banta tanduk haluahon i rumah ni si Daud juak-juakni ai. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata janah Bapanami na i nagori atas, pujionnami do Ham, halani na dob isuruh Ham Anakmu Jesus Kristus paleohkon hanami humbani dosa pakon hamatean. Sondangkon Ham ma boheimu hubannami, ase lambin sintong panjolonami bani Jesus Kristus Tuhannami. Rajai Ham ma uhurnami, ase marunduk ni uhur hanami marsombah hu Bamu. Jalo Ham ma tonggonami on, marhitei Jesus Kristus Sipaluah in. Amen. Puji hita ma Tuhanta, mandoding ma hita doding Haleluya nomor 30, ayat 1, 2 pakon 6. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur anjaha parholong ni atei hubannami jolma pardosa on. Domma ihatahon Ham hubannami, ase ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami. Hape bani pargoluhannami ari-ari, gati do seng jumpah Ham in humbannami, gati do hanami mardondom, marsubil, ronsi marmapas ni uhur dompak hasomannami. Hurang do homa hanami palumbahon hasoman bani parlaho na hurang dompak Ham. Age kuriamu pe, gati do lang ihaholongi hanami humbani uhur na borsih. Gati lang marparguruan hubani harosuh ni uhurmu hanami, laho mandalankon tanggung jawabnami tongah ni kuriamu. Gabe harosuhnami sandiri hansa idalankon hanami. Na roh do hanami hu lobeimu, mansopotkon dosanami. Holong ma ateimu, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami, sasap Ham ma haganup dosanami in. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus sihopkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ibotoh nasiam do, laho mambuat dousanta do Ia ase roh, seng adong dousa ibagas Ia. Ganup na marianan ibagas Ia seng mardousa ibagas holong ni Naibata. Domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita ma Tuhanta, mandoding ma hita doding Haleluya nomor 26, ayat 1 das hubani ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panohang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga anjaha jongjong i Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima vokal grup dari sektor Pilipi, sonari bere hanami panorang bani sosialisasi panitia Natal umum. Cek, cek, cek. Cek, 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 cek. Cek, cek, cek. Shalom. Horas ma banta haganupan. Hanami panitia Natal Umum GKPS Bekasi tahun 2021, na domma manjalo SK bani tugas perayaan Natal ibagas tahun on tene. Cek, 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 cek. coba bersosialisasi di siang hari ini bani kegiatan perayaan Natal tanggal 24, 25 Desember pakon 31 Desember. Na parlobei tugah-tugah na ibaen hanami ai ma bani tanggal 24 Desember 2021, ibadah perayaan Natal dimulai pukul 16.00 WIB. Nah, ipungkah jam 4 sore tene. Tanggal 25 Desember, ibadah perayaan Natal 25 Desember ipungkah pukul 9 WIB. Bani perayaan ujung tahun tanggal 31 Desember ipungkah pukul 16.00 WIB. Perlu homa ipatugah hanami hubani hita haganupan, halani situasi sonari on ope, jadi na mengikuti selama perayaan ibadah, ai ma sipartugas pakon tim multimedia, pakon pengurus sektor, han sektor 1 das bani sektor 9. Tetap do hita melakukan prokes kesehatan ijon seperti biasa, seperti mengikuti ibadah Minggu, tetap memakai prokes dari di depan pintu masuk, pemeriksaan cek suhu, sonai homa menunjukkan aplikasi Peduli Lindungi. Jadi sonai ma lobei tugah-tugah na boi ibaen hanami. Terima kasih ma, Tuhan memberkati. Sonari tangar hita ma persembahan pujian humbani sektor Pilipi. Puji hita ma Tuhanta, mandoding ma hita doding Haleluya nomor 28, ayat 1, 2 pakon 6. Ayat 4. Salom ma banta haganupan. Tingting kuria banta sadari on, Minggu 19 Desember 2021. Na parlobei, berita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Bapa Melipson Sumbayak, ai ma orang tua ni Bapa Ersudin Sumbayak, inang boru Purba, anggota Jemaat Sektor 9 Nasaret, bani ari Minggu tanggal 19 Desember 2021, pukul 5 WIB, i Nagori Puli Buah Sibayak, Raya Kahean, Simalungun. Na paduahon, berita sakit, sada, inang calon syamas Pristauli Turnip, Nyonya Sintua Winter Girsang, Sektor 6 Getsemani, dalam perawatan i rumah setelah menjalani kemoterapi yang kedua. Dua, Bapa Jubelman Purba, Jemaat Sektor 3 Dotan, pemulihan i rumah, dophonsi irawat i Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta. Na patoluhon, jemaat pindah kuria. Sada, keluarga Febri Budi Mas Heru Haloho, inang Regina boru Sinaga, anggota Jemaat Sektor 8 Kana, terhitung sejak Minggu tanggal 12 Desember 2021, domma pindah kuria hu GKPS Jemaat Maria Purba Saribu, Resort Haranggaol, Distrik 3. Dua, keluarga Frederick Hermanto Sipayung, inang Esraida Meirona boru Purba, pakon tolu halak niombah, Jevana Gracia Sipayung, Jilvana Gracia Sipayung, Jarko Gibran Sipayung. anggota jemaat sektor Walukanan, terhitung sejak hari Minggu tanggal 12 Desember 2021, domma pindah hu Gereja GKPS Simalungun, GKPS Jemaat Simpang Hinalang, Resort Hinalang, Distrik Tolu. Na paopathon, bani hari Minggu tanggal 19 Desember sadari on, 2021, perayaan Natal Seksi Inang GKPS Jemaat Bekasi ipamasa secara offline terbatas pakon live streaming, ipungkah pukul 16 WIB marianan i Gereja GKPS Bekasi dengan protokol kesehatan COVID-19. Na palimahon, bani hari Jumat tanggal 24 Desember 2021, perayaan malam Natal secara offline terbatas dan live streaming masuk pukul 16 WIB. Na paonomhon, Sabtu tanggal 25 Desember 2021, ibadah perayaan Natal na parlobei masuk pukul 9 WIB, ipamasa do homa i kurianta Horja Banggal Na Pansing, metode offline terbatas dan live streaming. Bani ibadah perayaan Natal 25 Desember, sihol ma iondoskon hita tanda kasih atap pe beasiswa hubani niombahta yang piatu dan juga yang sudah yatim. Sonai age homa hubani kuria yang sakit berkepanjangan, lansia, na tading maetek, pakon na mabalu. Ase hubani nasiam pengurus sektor, iontang hanami ma na songon perwakilan ni jemaatta bani penyerahan tanda kasih ai holi bani ibadah perayaan Natal tanggal 25 Desember. Na mangihut, bani ibadah perayaan Natal pertama 25 Desember 21, seksi Sekolah Minggu GKPS Bekasi dilaksanakan secara online melalui YouTube channel Laskar Kristus SM GKPS Bekasi, masuk pukul 8 WIB. Na paluhkon, bani kebaktian Minggu 26 Desember 2021, na mangidangi kebaktian Minggu ai ma majelis hun sektor 6 Getsemani. Jemaat na beribadah secara offline di gereja sektor 5 Filipi, 6 Getsemani, pakon sektor 5 Horeb. Bani hari Minggu tanggal 26 Desember 2021, perayaan Natal HUT Seksi na Maposo GKPS Jemaat Bekasi dengan metode offline terbatas dan live streaming masuk pukul 16 WIB marianan i Gereja GKPS Bekasi dengan mentaati protokol kesehatan COVID-19. Bani tanggal 26 Desember 2021 use, ipamasa do kebaktian pangapohon humbani keluarga Sintua Arlan Saragi inang boru Damanik, jemaat sektor 7 Horeb. Ipungkah pukul 12 WIB atap siluk salosei kebaktian Minggu marianan i Gereja GKPS Bekasi. Na mangihut, kebaktian Minggu tanggal 26 Desember dan 2 Januari, seksi Sekolah Minggu GKPS Bekasi beribadah bersama orang tua dalam kebaktian umum secara online live streaming dari rumah masing-masing dan kembali bergabung dalam ibadah sekolah minggu pada hari Minggu 9 Januari 2022. Na parpudi, bani ari Senin tanggal 27 Desember 2021, ipamasa do perayaan Natal Inang Naomi GKPS se-Jabodetabek marianan i Gereja GKPS Cikoko secara virtual Zoom. Ai ma tingting kuria hubanta sadari on, pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na marhabangsa i nagori atas, tarima kasih tongtong hatahononnami hu Bamu Tuhan, halani tongtong itogu-togu Ham, iparmudu Ham hanami Tuhan, kuriaMu GKPS Bekasi, bani na mandalani goluhnami siganup ari. Pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Nai homa do Tuhan bani panorang on, boi hanami marhasadaon Tuhan, melalui ibadah offline sonai age homa online, pakon hasomannami hun rumahni be. Haganupan on ale Tuhan, mangahap do hanami ibagas pangurupianMu do hanami boi marmalas ni uhur. Anjaha boi homa Tuhan dapot hanami bohal pargoluhannami bani ari-ari na laho roh. Domma ipadas hanami ale Tuhan, ai ma na sihol sipamasaon i kuriaMu GKPS Bekasi on. Ase haganupan in Tuhan Ham ma na mangurupi hanami majelis, sonai age homa PHMJ pendeta, tarlobih ma hubani jemaatnami haganupan jemaatMu Tuhan na adong i kuria GKPS Bekasi on. Ase haganupan in Tuhan gabe dalanMu na padohorhon hanami marparsaoran pakon Ham. Ase bani goluhnami Tuhan siganup ari tongtong maronjolan humbani rosuhMu Tuhan. Martonggo do homa hanami Tuhan secara khusus hasomannami na ibagas pusok ni uhur. Keluarga Bapak Ersudin Sumbayak, Inang Boru Purba, na bani na sogod ni ari Tuhan, domma idilo Ham use bapa hun rumah ni sidea. Bapa hinaholongan ni sidea, hinaholongannami haganup. Ibagas pusokan uhur do keluarga on ale Tuhan. Ase Ham ma na mangapohi mampargogohi sidea. Boi ijalo sidea on, ase boi homa ale Tuhan haganupan acara na dob irancang keluarga besar marpardomuan humbani parujung goluh ni bapa on. Ham ma na bastu bani horja ni sidea Tuhan. Sonai homa ale Tuhan, ibagas na parnaboritan hasomannami Tuhan, inang calon syamas Pristauli Turnip, pakon Bapa Jubelman Purba, sedang perawatan i rumah Tuhan, halani parnaboritan na adong bani sidea. Ase Ham ma mampargogohi tambar sonai age haganupan usaha na dob iusahahon keluarga, melalui dukungan-dukungan moral sonai age homa haganupan haporluan na marpardomuan hujai Tuhan, boi isungkuphon Ham. Ase bani partumpuannami Tuhan, bani ari-ari na laho roh, riap hanami marhasadaon ibagas malas ni uhur. Sonai homa do ale Tuhan, perayaan-perayaan Natal pardingatan partubuh ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus hu dunia on. Ipamasa hanami do Tuhan perayaan-perayaan Natal marhite seksi, sonai age homa Natal umum. Das hubani ibadah ujung tahun Tuhan. Domma marloja-loja panitia Natal Tuhan merancang haganupan urutan-urutan acara. Halani sihol do hanami ale Tuhan manjalo parroh ni AnakMu ibagas malas ni uhur. Anjaha tongtong hanami Tuhan mampataridahkon bohi na minar ale Tuhan. Ase tongon ma Tuhan, das ma malas ni uhur ai hubani haganupan kuriaMu na adong i GKPS Bekasi on. Ham Bapanami na marhabangsa i nagori atas, urupi Ham hanami ale Tuhan, mangkorjahon in haganupan, mulai pendetanami Bapa, PHMJ, pengurus sektor, pengurus seksi, sonai age homa jemaat na adong i kuria GKPS Bekasi on Bapa. Ase tongtong semakin hari semakin irasahon hanami Bapa pangkasomanionMu bani haganupan pargoluhannami. Marhite kegiatan-kegiatan pangidangion na ipamasa i gereja GKPS Bekasi on Tuhan. Ase haganupan in ale Tuhan, ondos ma hu tanganMu, Ham ma tongtong na bastu bani haganupan rangkaian-rangkaian jadwal kegiatan na dob isusun hanami. Sihol ope itoruskon hanami ibadah nami on Tuhan. Na ija tongkin nari Tuhan sihol ijalo hanami hata hagoluhan na humbamu. Marhitei juak-juakmu Bapak Pendeta nami, Pendeta Andrian Raja Nagur Purba. Ham ma homa tongtong na mamasu-masu hanami, sorapi Ham pingkiran nami marsada-sada, na padaskon sonai hanami na manangar Tuhan, ase tambah bohal nami na laho mandalani goluh siganup ari hu lobeian ni ari Bapa. Holong ma Ham Tuhan, marhitei goran ni Anakmu Jesus Kristus, balosi Ham ma tonggo pangindoan nami. Amen. Paima itangar hita ambilan, puji hita ma Tuhanta, bani Haleluya nomor 398, ayat 1 das hubani ayat 2. Damei ni Naibata, na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus, Tuhanta in. Amen. Syalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Minggu Advent na paopatkon tene. Bapa inang, kuria na hinaholongan, nasiam na i rumah, sonai age hita na dong i gereja on, hanami mohon izin, sanggah padaskon ambilan, hanami mambuka masker. Tarima kasih ma hubani nasiam na totap setia mamakai masker. Songon hata ni natua-tua ma hatahononku. Boras hun kariahan, iboan hu tiga balata. Sai horas ma hita haganupan, ihasomani Tuhan Naibata. Songon na hurang semangat tene. Dob konsi hubotoh paragenda Bapa Sintua Rotuahman, pala-palai do mangkarang-karang on, Bapa Inang. Salinari tene. Boras hun kariahan, iboan hu tiga balata. Sai horas ma hita haganupan, ihasomani Tuhan Naibata. Ai ma tongon. Amen. Bapa Inang, hita haganupan, hata ni Tuhan bani minggunta, minggu Advent na paopatkon on, ai ma na tarsurat bani Jesaya bindu 7 ayat 10 das hubani ayat 16. Jesaya bindu 7 ayat 10 das hubani ayat 16. Bagah-bagah pasal Immanuel. Dob ai nini Jahowa ma use bani si Ahas: Pindo ma bam sada tanda humbani Jahowa Naibatamu, hun nagori toruh na bagas, atap hun datas humbani ianan na gijang. Tapi nini si Ahas ma: Seng mangindo ahu, anjaha seng ra ahu manlajou Jahowa. Dob ai nini ma: Tangar ma ale ginompar ni si Daud, maotik tu do pangahap nima manlajou jolma, gabe sihol lojaon nima age Naibatangku. Halani ai bereon ni Tuhan sandiri ma bannima sada tanda. Tonggor ma, boratan rumah ma sada anak boru, anjaha tubuhkononni ma sada anak, anjaha bahenonni ma goranni Immanuel. Mantega pakon manisan do sipanganonni, paima ibotoh manulak na jahat ampa mamilih na madear. Tongon, paima ibotoh manulak na jahat ampa mamilih na madear. Tarulang ma nagori ni raja na dua ai, hinabiaranmu sonari. Ai ma dasni. Martuah ma na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Adong hata bijak mangkatahon sonon, Bapa Inang. Who you are is what you think about. Atau bisa juga kita balikkan, what do you think about is who you are. Aha na ibagas uhurmu, aha na ibagas pikiranmu, ai do gambaran hajongjonganmu. Aha na ibagas uhur na tang sibagasan ai, aha na ibagas pikiranta, ai do na idah halak. On do hape identitas, profil, jati diri, hajongjonganta i lobei-lobei ni hasoman. Ai do ase ningon hati-hati do ita manluarhon gagasan. Karena dari gagasan, orang bisa membaca karakter kita seperti apa. Cara kita mengonsep sebuah ide, cara kita merumuskan ide, dan cara kita menyampaikan ide, itu adalah gambaran siapa diri kita. Dan orang langsung melihat, oh, ini ternyata ciri khasnya, karakternya, atau pribadinya. Ai do ase anggo lang sinkron, lang terkoneksi antara paruhuran pakon pikiranta, maka ide-ide atau gagasan itu juga berantakan. Apalagi anggo aha na ibagas uhurta ai, aha na ibagas pikiranta ai lang sadalan hubani harosuh ni Tuhan. Marlajar hita humbani harajaon ni Israel, bani konteks ni ambilanta on, harajaon Israel terpecah menjadi dua. Secara singkat, Israel yang dulunya satu menjadi dua, terpecah menjadi kerajaan Israel Utara dan kerajaan Israel Selatan, halani raja-raja na mamimpin bani panorang ai lang sadalan antara paruhuran, pikiran, ide-ide, gagasan pakon harosuh ni Naibata. Ai pe ipalar Tuhan tong holongni hubani sidea. Kerajaan Israel Selatan atau yang sering disebut Jehuda na ipimpin Raja Ahas bani panorang ai. Ro Nabi Jesaya padaskon aha na ibagas sura-sura ni Tuhan hubani Raja Ahas, pangindo ma bam. Tapi berpura-pura, lip service do si Ahas ini. Kenapa? Karena sebenarnya dia sudah melakukan terlebih dahulu pendekatan dengan Asyur. Jadi ibaratni Bapa Inang on laho marporang. Na marsanina hinan Israel on terpecah menjadi dua, Israel Selatan berkoalisi dengan Asyur, negara adikuasa pada saat itu, dan saudaranya saninani Israel Utara berkoalisi dengan Aram. Sihol ma iporangi Israel Utara on marhasoman bangsa Aram on, ai ma kerajaan Jehuda on yang dipimpin oleh Raja Ahas. Lalu Tuhan berkata, "Mintalah." Sasintongni domma ibotoh Tuhan haganupan ekspansi na ibahen ni Raja Ahas ai. Tapi marhiteihon ni ai taridah ma tene. Ai do hape gambaran hajongjongan ni Raja Ahas ai. Dia berkata seolah-olah dia tidak butuh pertolongan dari Tuhan, padahal dia sudah pelan-pelan cari koalisi dengan Raja Asyur. Janah anggo ibasa hita torus, memang agak marngayot do mambasa sejarah on tene. Tapi secara singkat kita melihat bahwa baik kerajaan Israel Selatan maupun kerajaan Israel Utara sama-sama terbuang. Terbuang do sidea hu Babel, janah maseda do, hancur lebur do harajaon ni sidea. Sesuai dengan apa yang dinubuatkan oleh Tuhan. Sebab oleh kedegilan hati raja-raja pembesar pada saat itu, sehingga bangsa Israel harus dihukum oleh Tuhan. Iparjabolonkon bangsa Babel sidea. Hunjon boi idah hita, Bapa Inang, on do hape sikap secara natural na lang boi iponopkon hita, bahwa kita pun sering terjebak pada saat itu, yang seperti dirasakan oleh Raja Ahas. Domma ihatahon Tuhan, pangindo ma, aha do sonari na sihol boi urupi. Tapi kita berkata kepada Tuhan, "Aku masih bisa, Tuhan. Tidak usah aku minta tolong." Tapi pelan-pelan di belakang Tuhan, ihorjahon hita na tarbahen gogohta na ibagas pikiranta pakon paruhuranta, ai boi pasaloseihon haganupan pergumulan tongah-tongah ni goluhta. Tetapi pada kenyataannya, kita telah membohongi Tuhan. Sasintongni anggo ibasa hita torus bani Jesaya on tene, Bapa Inang, nubuatan tentang keselamatan, nubuatan tentang lahirnya Mesias sudah jauh-jauh hari disampaikan dalam Jesaya. Meskipun orang-orang yang mendengarkan pada saat itu belum merasakan secara real, naha do tongon partubuh ni Mesias ai, Sipaluah ai. Janah bani minggu Advent na paopatkon on, Bapa Inang, isobut bani topik minggunta, Immanuel, hasomanta do Naibata. Kalau dalam terjemahan bahasa Indonesia sehari-hari dikatakan, Tuhan beserta kita. Naha do tongon mangkagoluhkon topik minggu on, Bapa Inang? Tongon do ibagas paruhuronmu, ibagas pikiranmu, hasomanta do Naibata. Immanuel. Sebab Immanuel bukan sekedar kata, tapi dia adalah sebuah pengakuan. Anggo ra ham mangkatahon Immanuel, Allah besertaku, hasomanta do Naibata, maka itu semua tadi menihilkan apa yang dilakukan oleh Raja Ahas. Anggo isadari Raja Ahas nokkanai ai bahasa Immanuel, Allah beserta dia, Allah beserta bangsa itu, maka dia tidak berkoalisi dengan Raja Asyur. Tapi halani lape dapotsi aha do sasintongni nubuat keselamatan, apa yang sudah Allah tetapkan, bahwa akan lahir Sipaluah. Janah on do na gabe singat-singat bani minggu Advent na paopatkon on. Anggo idah nasiam domma gara opat lilin, tandani domma 4 minggu Advent idalani hita. Jumat depan, Bapa Inang, marnatal ma hita. Ibarat penantian 4 minggu itu terbayar lunas. Tepat ketika hari Jumat nanti kita akan merayakannya. Tapi anggo secara jujur hita mangaku, Bapa Inang, naha do tongon sikapta ibagas na 4 minggu on, na paimahon Mesias, partubuh ni Jesus ai ibagas uhurta. Kalau saya memperhatikan antrian orang Indonesia, ini agak sedikit unik ya. Orang Indonesia itu kalau antri, beda dengan orang Singapura. Mase ra ahu mangkatahon sonai, age parhuta Sidamanik ahu, domma ongga sahali ahu Singapura tene. Lang pala sangsi nasiam pasal ai. Saya menyaksikan dan membedakannya langsung, orang Singapura dengan orang Indonesia berbeda jauh cara antrinya. Orang Indonesia kalau antri ada yang promo, tahan menunggu. Misalnya anggo dong GoFood ini. Promo dari 20.000 jadi 10.000, ra do ia mangantri mulai pagi sampai sore. Tapi kalau disuruh antri misalnya BPJS, antri misalnya membuat karcis, ya maradu marakal be ma, na ase boi mamotong antrian. Tapi kalau di Singapura, kesadaran orang-orang di sana tidak seperti sepenuhnya orang-orang Indonesia. Lang adong ijai, igilai na mangantri, sadar be do. Bahkan anggo dong idah sidea inang na matua, ibu hamil, ipalobei sidea. On ulang, naik Transjakarta pe hita, domma ibotoh, kursi khusus nini, tong do ihunduli hita kan. Budaya antri ini juga menganalogikan tentang penantian. Apakah orang-orang Indonesia, khususnya kita orang Batak, orang Simalungun, sabar do hita? Pasonang hita ma ase martonggo hita, lalap do tong heja hujon kan, parhobas. Pasonang hita ase martonggo hita, laho mangan ma hita nini kan. Tidak ada ketenangan, kesabaran sedikit pun. Karena mungkin pola budaya kita itu sepertinya kurang sinkron dengan penantian atau na paimahon ai. Sehingga perlu hati-hati untuk menuturkan soal penantian Minggu Advent on. Supaya lengkap dan utuh. Ase tongon iahapkon hita, 4 minggu on bermakna do atap pitah formalitas tumang. Kita lihat di sini ada empat lilin yang berbaris sejajar. Lalu kita tidak mengerti maknanya, lalu kita anggap sudah berakhir 4 minggu Advent, berarti bernatal selesai. Tidak. Minggu Advent memiliki ciri khas dalam tiap-tiap minggunya. Anggo minggu Advent na paopatkon, penantian akan cinta kasih Tuhan. Menanti kasih Tuhan. Love. Naha do Bapa Inang? Kerinduanmu, kesabaranmu menunggu cinta kasih Tuhan selama ini sudahkah terjawab? Dan apakah itu nanti kira-kira akan terjawab pada malam Natal tahun 2021? Sehingga di dalam Minggu Advent yang keempat ini, kita diajak untuk bersama-sama sebagai komunitas gereja. Sada do hita, kuria GKPS Bekasi on. Ase gereja on, Bapa Inang, lang pitah ianan malas ni uhur on. Gereja bukan hanya tempat bersukacita, tapi di tempat ini juga kita mendengarkan kesedihan orang lain. Gereja bukan hanya tempat di mana kita bisa tertawa bersama, tapi di sini juga kita bisa melepaskan kepenatan kita. Mencari kelepasan. Tuhan, lang tartaron au be Tuhan, ijon ma ai. Sehingga gereja menjadi wadah bagi kita untuk terus-menerus mencari bagaimana kasih Tuhan itu menyapa kita. Isisei Tuhan do ham, Bapa Inang, anggo marminggu ham hujon, wajah GKPS Bekasi itu harus menampilkan wajah Tuhan yang sebenarnya. Wajah na basar, sisei hubani haganupan, anggo sanggah malas uhurmu, Bapa Inang, bagikan kepada orang lain. Kalau hatimu sedang bersedih, ungkapkan kepada temanmu, ase itonggohon ham, karena itulah komunitas gereja. Dan dalam Minggu Advent yang keempat ini, kita diajak untuk bersama-sama mangahapkon tongon do domma hurasahon, huahapkon holong ni Tuhan na hupaima-ima das hubani panorang on. Bisakah kita merasakan orang-orang yang bergumul dengan rumah tangganya bertahun-tahun belum dikaruniai anak? Gereja inilah menjadi wadah bagi kita untuk saling mendoakan. Sebab mereka juga sedang menunggu, menunggu kasih Tuhan. I gereja on homa idah kita, sonaha na lang ibagas pangahapni, lang dong hasomanni. Dia merasa kesepian. Dia merasa sendiri di tengah keramaian. Lalu dia datang ke gereja ini dan dia mendengarkan suara Tuhan marhiteihon ni hita na hadir bani panorang on, na manoguhkon haporsayaon. Maka di dalam Minggu Advent yang keempat ini ada tiga hal marhiteihon ni ambilanta on tene. Na parlobei, Immanuel. Ya. Saya tidak pernah lupa apa yang dikatakan oleh Profesor Joas, Pendeta Joas. Ambilan na ibagas Bibelta on, firman Tuhan, Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru, seandainya Alkitab ini bisa diperas, ini bisa diperas, maka satu-satunya tetesan hasil perasan itu hanya satu kata. Hanya satu kata. Dan kata itu adalah Immanuel. Immanuel. Jadi kalau kita baca dari Perjanjian Lama sampai Perjanjian Baru, anggo isimpulhon hita, bisa dengan satu kata itu. Immanuel, Allah beserta kita. Kita bicara soal penciptaan, Allah beserta kita. Kita bicara soal kejatuhan manusia dalam dosa, Allah beserta kita. Ipaluah do tong hita. Kita bicara soal peneguhan Roh Kudus, Tuhan beserta kita. Kita bicara soal akhir zaman, Tuhan beserta kita. Kita bicara soal kedatangannya kedua kali, kita bicara soal Immanuel. Dan kita bicara tentang pergumulan kita sekarang ini. Aha na gabe pergumulan i tongah-tongah ni rumah tanggamu, Bapa Inang? Aha na gabe pergumulan i tongah-tongah ni gerejanta on? Aha na gabe pergumulan i tongah-tongah ni negaranta on? Maka firman Tuhan menjawab dengan hanya satu kata, Immanuel. Maka Immanuel yang pertama maknanya adalah melihat penyertaan Tuhan sepanjang hidup kita dengan kacamata iman. Au anggo sip au sanggah mungkin apa merenungkan firman Tuhan, mempersiapkan khotbah atau berdiam diri sejenak, sederhana tumang na hurenungkon. Bagaimana Tuhan itu dengan begitu rapinya, julur ibahen ge, pangkasomanonni ai, humbani partapaan nari au, das hubani na magodang sonari on, tak terselami penyertaannya. Domma hujai hujon diri, tapi Tuhan tetap setia menyertai. Dan itu hanya bisa dilihat dengan kacamata iman. Anggo dong kuria na manungkun, naha do pandita au mangahapkon penyertaan Tuhan, au pe lang ongga mangidah Tuhan. Bagaimana aku merasakan Tuhan datang kepadaku kalau aku tidak, atau jawaban-jawaban atas doaku juga belum kuterima? Lalu kita menjawabnya dengan Immanuel. Sadokah pardalan ni goluhmu, Bapa Inang, coba secara sederhana kita bayangkan, laho ham marpesawat, modom do ham ijai i pesawat ai, tiba-tiba domma das nasiam ibani tujuan. Kalau bukan Tuhan yang menyertai, lalu rumus apa yang bisa kita katakan untuk menjawab pertanyaan kita? Ise do na paluahkon hita ai? Nantuari berbeda kota do nasiam, sonari domma i Bekasi on use. Siapa yang bisa menjawab? Rumus apa sehingga kita bisa sehat, selamat, dan bisa terus dengan konstan menjalankan aktivitas? Anggo lang ihatahon hita marhitei kacamata iman, on halani penyertaan-Mu do Tuhan. Itulah Immanuel yang pertama. Immanuel yang kedua, menghayati penyertaan Tuhan dengan selalu melihat bahwa Tuhan memberi tanda perubahan. Tanda bani ayat 14, age hubasahon nongkan ai tene. Ayat 14 bani bindu 7 on. Halani ai bereon ni Tuhan sandiri ma bannima sada tanda. Tonggor ma, boratan rumah ma sada anak boru, anjaha tubuhkononni ma sada anak, anjaha bahenonni ma goranni Immanuel. Immanuel artinya dengan sadar kita melihat bahwa Tuhan selalu memberikan tanda. Tanda di mana Anda diajak untuk berubah. Tanda di mana Anda diajak untuk ikut bersama-sama di dalam pelayanan. Sebuah tanda di mana Anda diajak untuk terus-menerus menyatakan kasih Tuhan. Ai ma Immanuel na paduahon. Na patoluhon, Immanuel adalah mengekspresikan sikap iman yang terwujud dengan aksi berbagi. Sukacita Natal harus dibagikan. Lang boi soh bani dirinta be. Sukacita itu ibarat penyakit menular. Dia bisa ditularkan. Kalau Anda berada dalam satu ruangan, orang-orang sedang tertawa, maka Anda ikut tertawa. On sada kesaksian nyata tene, ijon do Bapak Porhangerta. Baru-baru hutanda Bapak Porhanger on, anggo tertawa ge, penyakit menular do ai. Karena kalau tertawa Bapak Porhanger ini, bisa ikut ketawa kita. Kan ai do Bapak Porhanger? Anggo tertawa Bapak on, boi na legan ai tertawa, halani tertawa itu ternyata menular. Tapi dong do homa pandita mangkatahon bani ceritani, tingki hanai mangopi, dong do hasomanni homa domma tertawa ganupan, anggo ia sip terus. Tapi das konsi mulak ia hu kamarni ge, tertawa ai salaksi. Ah, itu lain cerita ya. Tapi sukacita itu ditularkan. Anggo tertawa ham riap pakon na tertawa, tertawa ma ham. Kalau ada orang bersedih, Anda ikut bersedih. Kalau ada orang yang sedang berbagi keresahannya, Anda ikut resah. Kalau ada orang yang sedang berbagi kegembiraannya, Anda ikut bergembira. Karena Immanuel berbicara soal berbagi, ekspresikan apa yang sedang Anda rasakan, bagikan kepada orang-orang sehingga jelas. Iahapkon hita ma Bapa Inang, Minggu Advent na paopatkon on, penantian akan kasih Tuhan, penantian akan cinta kasih Tuhan itu terasa di dalam kehidupan kita. Sehingga nanti pada waktunya ketika kita merayakan Natal di tahun 2021, di Jumat depan, maka apa yang kita gumulkan, apa yang kita nanti-nantikan, sebagaimana firman Tuhan mengatakan bahwa Dia selalu menyertai kita, Immanuel, hasomanta do Naibata. Sai andohar ma Bapa Inang, bani Minggu Advent na paopatkon on, kita terus-menerus tekun dalam doa dan pengharapan, sehingga penantian kita akan cinta kasih Tuhan dapat terwujud dalam perayaan Natal di tahun ini. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Bamu Tuhan, bani hataMu na dob ijalohon hanami. Na paingatkon hanami Tuhan, bahasa talar do kuasa pakon gogohMu mangkasomani hanami ganup ari. Tongon do ale Tuhan, Ham do Naibata hasomannami, Immanuel. Huja pe hanami manlangkah, ihasomani Ham do hanami Tuhan. Aha na laho sihorjahonon hanami bani goluhnami siganup ari, ihasomani Ham do hanami Tuhan. Bahkan bani pergumulan-pergumulan ni goluhnami pe, ihasomani Ham do hanami. Halani ai Tuhan, bani Minggu Advent na paopatkon on, domu hubani hataMu na dob ijalohon hanami Tuhan, margogoh ma kuriaMu in haganupan bani masa penantian akan cinta kasih Tuhan. Sehingga di dalam perayaan Natal yang akan kami rayakan di tengah-tengah kondisi pandemi ini, boi hanami Tuhan dapotan sukacita malas ni uhur na humbaMu. Tongon ale Tuhan, totap ope hanami mandompakkon pandemi COVID-19 on. Sonaha pe Tuhan na masa on, porsaya do hanami, tenger do uhurnami Tuhan, ihasomani Ham do hanami. Tangkas torang, tongah-tongah ni kuriaMu GKPS Bekasi on, holong na humbani Tuhan, na mamasu-masu manramotkon kuria on, domma irasahon kuriaMu in Tuhan. Halani ai totap ma Ham Tuhan riap pakon hanami, das hubani Maranata, bani parrohMu paduahalihon Tuhan, pos uhurnami ibagas kesetiaan, ibagas sikap tekun hanami paimahon Ham. Tuhan Naibata Bapanami, martonggo hanami hubani ganupan juak-juakMu, tongah-tongah ni kuriaMu GKPS Bekasi on. PHMJ GKPS Bekasi, haganupan sintua syamas, haganupan calon sintua calon syamas, pengurus seksi kategorial, pengurus tiap-tiap sektor humbani sektor 1 das hubani sektor 9, pengurus badan diakonia, badan pembangunan, guru-guru sekolah minggu, tim multimedia, tim musik, tim gugus COVID, haganupan hanami Tuhan, na totap setia bani kerjasamanami Tuhan, mangadongkon peribadahan sonai age kegiatan-kegiatan i kuria on. Sai manumpak ma Ham Tuhan bani haganupan juak-juakMu. Kepada semua pelayan-pelayan Tuhan, Tuhanlah yang mendatangkan berkat damai sejahtera. Sehingga seluruh pelayan-pelayan Tuhan merasakan, menghayati, dan terus berharap akan setiap jawaban-jawaban doa yang sudah mereka sampaikan kepada Tuhan. Tuhan, martonggo hanami bani ganupan orang tuanami na lansia, orang tuanami na tading i Bekasi on, sonai age na tading i huta. Ramotkon Ham haganupan orang tuanami Tuhan, ase ipasu-pasu, iramotkon Ham sidea, tongon sidea Tuhan, na totap mangajar-ajari hanami haganupan ginompar. Tambahkon Ham ganjang ni umur, malas ni uhur, janah Ham ma ale Tuhan na manogu-nogu sidea, janah na mamberehkon tenger ni uhur. Pos uhurnami Tuhan, ipasu-pasu janah iramotkon Ham do ganupan orang tuanami on. Sonai age Tuhan, niombah ni kuriaMu, humbani dakdanak nari das hubani na magodang, anak-anak sekolah minggu, remaja, niombah ni kuriaMu, na maposo ni kuriaMu, na dob marsikolah, na dob marhorja, na marsura-sura laho marrumah tangga. Tuhan, tatap Ham haganupan kuriaMu in. Lang adong be Tuhan gogoh na iajamkon hanami anggo lang hu Bamu, halani ai saguru hu Bamu Tuhan, na totap mamasu-masu pertumbuhan, perkembangan niombah ni kuriaMu GKPS Bekasi. Ase ganupan orang tua Tuhan, ibagas na sabar janah tekun, laho mangajar-ajari haganupan niombahni. Sonai age Tuhan, martonggo hanami bani haganupan masyarakat i sekitar gereja nami on. Pasu-pasu Ham sidea Tuhan, Ase marhitei kehadiran nami ibotoh sidea, bahasa hanami on ale Tuhan siboan damei do. Hanami on ale Tuhan siboan pasu-pasu do. Halani ai Tuhan, buka Ham uhur pikiran ni sidea, ase ibagas na sirsir sidea Tuhan manjalohon hanami. Sonai age pamarentah nami, humbani pamarentah pusat das hubani daerah. Pasu-pasu Ham Tuhan, ase boi sidea mangkorjahon tanggung jawab ni sidea ibagas na adil dan sejahtera. Tarima kasih Bamu Tuhan, buei ope na sihol sipadason nami. Ibotoh Ham do Tuhan haganupan pergumulan ni kuriaMu. Anggo dong sonari Tuhan na ibagas pusok ni uhur, sai Ham ma ale Tuhan na tarolos mangapohi sidea. Anggo dong sidea Tuhan na ibagas lungun ni uhur, halani lape dapotan horja, masalah ekonomi, masalah rumah tangga, apoi Ham, bere Ham tenger ni uhur, ase gok damei rumah tangga ni kuriaMu Tuhan. Anggo dong kuriaMu Tuhan na ibagas na hurang sehat halani parnaboritanni Tuhan, pasu-pasu Ham ma tambar sipanganon ronsi haganupan Tuhan pinangan sidea, ase boi Tuhan mangkorhon hamalumon. Anggo dong kuriaMu in Tuhan na ibagas pangarapan sura-sura ni sidea na lape tarbalosi, roh ma Ham Tuhan manogu manise sidea haganupan. Tarima kasih Bamu Tuhan, mangaku do hanami, jolma na galek do hanami Tuhan. Sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham haganupan dosa-dosa nami Tuhan, ase talup hanami manjalohon pasu-pasuMu, janah talup hanami Tuhan gabe siboan pasu-pasu bani ianan nami be. Tarpuji tarmulia ma goranMu Tuhan, ibagas Jesus Kristus, jalo Ham tonggo nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber bindu 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. ma hita jongjong, martonggo ma hita, mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unja hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa. Ham Naibata Jahowa Bapanami, banggal ni in holongMu na dob ipatalar Ham bannami, mambahen boi iapkon hanami idop ni uhurMu na manongtong in. Ajari Ham ma hanami mangkargahon ampa mamake panorang ni goluhnami na pondok on, laho mandalankon harosuhMu. Ungkab Ham ma uhurnami marhitei Tonduy Napansing, ase talup hanami manjalohon haluahon na pinasirsirMu marhitei Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam, ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Horas ma banta ganupan. Tes. Hubani inang ketua seksi wanita, lobih on ham. Ase mangundang holi hubani inang na laho Natal nasiam bodari. Inang ketua seksi wanita. Ya, salom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Ya, puji Tuhan. Ibadah Minggu Advent na paopathon domma mardalan ibagas na dear. Tarima kasih ma hubani nasiam haganupan na mangidangi, hubani Bapa Panditanta na padashon hata ni Tuhan tongah-tongahta, sonai age siparagenda, siboan doding, pemusik, singer, kolektan, tim multimedia, sonai age tim gugus COVID-19. Malas uhur bani kebersamaanta di dalam melaksanakan tugas tanggung jawab pelayananta bagas sadari on, mardalan ibagas na dear, janah marhitei ai, malas ma uhur ni Tuhan manangar doding pamujionta, janah margogoh ma tongon hita marhitei hata ni Tuhan na ipadas ni Bapa Panditanta. Sonai age ni hita haganup na mangidangi, lambin ipasu-pasu Tuhan ma hita, janah marhitei pangidangionta Tuhan semakin dimuliakan di GKPS Bekasi. Paima itutup tene, pondos hanami hubani ketua seksi wanita, na laho mangundang inang bani borngin, bani sore tanggal. Iya, shalom ma hubanta haganupan. Tarima kasih bani Bapak Pimpinan ibere hanami panorang sihol mangontang hasoman nami seksi inang se-GKPS Bekasi. Sore nanti iadongkon hita do perayaan Natal memperingati hari partubuh ni Tuhan Yesus di seksi inang GKPS Bekasi, baik secara online maupun secara offline. Iarap uhur nami ase ganup hita inang boi riap marmalas ni uhur bani pesta Natal on sore pukul 16. Sore pukul 16, dear hita i rumah atap pe i gareja. Halani terbatas do inang, i rumah ma hita sebagian tene, tapi tetap ibagas malas ni uhur. Sonai ma iontang hanami hita ganupan seksi inang riap marmalas ni uhur bani acara Natal bodari. Tarima kasih ma. Ya, malas uhur. Hanami selaku PHMJ mangidah anggo Natal ni inang pasti rame. Tapi halani on panorang on, panorang COVID dope, ipangindo hanami pakon hormat, ase jangan melebihi daripada kuota yang sudah ditentukan oleh seksi, pengurus seksi wanita tene. Sonai ma, tarima kasih, paima mulak hita, ase jongjong ma hita. Ya, hatahon hita, selamat Minggu Advent na paopat, Immanuel ya. Iya. Ulang, Immanuel. Iya, selamat Minggu Advent na paopathon, tolu hali, horas tolu hali. Tiga, dua, satu. Selamat Minggu Advent yang keempat. Selamat Minggu Advent na paopathon. Selamat Minggu Advent na paopathon. Horas, horas, horas. Mulak ma hita ibagas damai. Ya, hujon ma hita haganupan, ase martonggo hita.